Tá brú Ghaeilge ag go leor Ollscoileanna ar fud na tíre, láistín ar campus de mhic léinn le Gaeilge, ach níl a whacasal an ar ag Ollscoil ar bé sa tuisgurt. Tá plé gáil a raibh faoi láthair idir Ollscoil na Ríona agus an droichead i Béal Feirste Haas, maidir le plán an droichead chun daichead áras in a thógáil de mhic léinn an seo. Tá plán forbatha agan, tásúlagan go méid ag chuir sin a Great TV State beidir 3 bliana, agus an plán atógin na all anad uair a thógáil ar thoseach an Valley War just an aga leis an saomh atógin an seo in san ormóíochttarach. Tá sé cosal a géaltacht fog agus sé sin an mion atá tíféir den agracht agus tíféir den anad atógin fa láthair na go bhfuil tú cruthú mar a dearan bearla one-stop shop. Go me chu léad an cinnte agus sin an bhagur mit caint leis an droichead an áit mhór sin atá le bheith híos ar bháthar ormó go méidir go amach seans go bhféadfadh siad árasáinnig ar fáil sin. Cé go bhfuil an Gaeilge an seo ó níide agus a séir agus go bhfuil an Common Gaeilge seo ó níide agus a séir tá fáilte uair fós raibh an Gaeilge i gcodanna den Ollscoil. Seachtó beidir mhic léinn i gcodanna Gaeilge agus tí muide sin tá neart mhic léinn a bhfuil sim agus sa Gaeilge agus a bhfuil an Gaeilge acu an scoil. Tá sé mar cod sin cod cóireacht a chur isteach in san anad fásta, so tá muid caintear a néis beidir suas le daichead iad tithiachta na Fíorne, agus is a ddíirí ar céimithe. Níl an méid sin Gaeilge an Ollscoil na Bannaí na gombaréid le Gaillimh na bailchaí na Cabbírad. De mú aras na Gaeilge an, thocail na thocail leis an Ollscoil cionbog a chruthú ar tus, agus deanann sé sin mhic léinn a bhálú ó Gaillimh ó Gídóir ó bhaile clia a bhfuil sagad. Ní bhhain go bhfuil sé chur le stadas na Gaeilge, ach tá sé chur cótheics níos sláinteala faoi orbairt na Gaeilge agus faoi orbairt acadúil na mhic léinn sin. Bhí níos mó fannachra sílim Gaeilge leachta agus mar sin de agus bhí tá atmosfér a gcuid féin as na háitina seo. De méid láistín an fanna scoláí ag staidir an Gaeilge, bheadh sé ar dóim mar bheadh an déis an le bheith ag deanann córa agus síl lá gachla a bheith an tríd man na Gaeilge an tamar fad agus bheadh sin ar jós.